ಹಾಯ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು ಕಾರ್ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ಸ್. ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಹೋಸ್ಟ್ ಸೈಯದ್ ಖಲೀಲ್. ಸೊ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಹತ್ರ i10 ಕಾರ್ ಬಂದಿತ್ತು 2009 ಮಾಡಲಿಂದು ಫಾರ್ ಡೀಪ್ ಇಂಟೀರಿಯರ್ ಕ್ಲೀನಿಂಗ್. ಗಾಡಿ ಕಂಡೀಷನ್ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ ತುಂಬಾ ಗಲೀಜಿತ್ತು ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್. ಲೈಕ್ ಸ್ವೆಟ್ ಮಾರ್ಕ್ಸು ಮತ್ತು ಡ್ಯಾಶ್ ಬೋರ್ಡ್ ಅದರೆಲ್ಲ ತುಂಬಾ ಗಲೀಜಿತ್ತು. ಮತ್ತು ಸೀಲಿಂಗ್ ಅಂತೂ ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ಬ್ಲ್ಯಾಕ್ ಕಲರ್ ಆಗಿತ್ತು. ನೀವು ನೋಡ್ತಾ ಹೋಗಿ ಮುಂದೆ ವಿಡಿಯೋದಲ್ಲಿ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ ನಿಮಗೆ ಅದು ಯಾವ ಥರ ನಾವು ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ ಕಾರಿಗೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬಿಟ್ಟು. ವಿಡಿಯೋನ ಫುಲ್ ಎಂಟವರೆಗೂ ನೋಡಿ, ಸ್ಕಿಪ್ ಮಾಡಬೇಡಿ. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. ಲಾಸ್ಟ್ವರೆಗೂ ನೋಡಿದ್ದೀರಾ ಅನ್ಕೊತೀನಿ ನಾನು. ಈಗ ಗಾಡಿ ಕಂಡೀಷನ್ ಬಗ್ಗೆ ಈಗ ಹೇಳಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ ಮುಂಚೆಗೂ ಈಗ ತುಂಬಾ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಡಿಫ್ರೆನ್ಸ್ ಬಂದಿದೆ. ಸೊ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ಗಾಡಿ ಈಗ ಹೊಸ ಫೀಲಿಂಗ್ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಈ ಥರ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಕಾರಿಗೆ ರೆಸ್ಟೋರೇಷನ್ ಮಾಡಿಸ್ಬೇಕಾಗಿದ್ದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ. ನಮ್ಮ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಡಿಸ್ಕ್ರಿಪ್ಷನ್ ಬಾಕ್ಸಲ್ಲಿ ನಾವು ಹಾಕಿದ್ದೀವಿ. ವಿಡಿಯೋ ಲೈಕ್ ಆಗಿದ್ದಲ್ಲಿ ಲೈಕ್ ಮಾಡಿ, ಶೇರ್ ಮಾಡಿ, ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ, ಹಾಗೆ ಬೆಲ್ ಐಕಾನ್ ಒತ್ತೋದನ್ನು ಮಾತ್ರ ಮರಿಬೇಡಿ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್.